الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла, къинхетам хуьлда бусалба вежарий, бусалба вежарий массарна. Вай рогӀера Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, беркате хила долуш долу хьадис хьахор ду вай. Оцу хьадисо вайна билгал йоккхуш йолу Ӏамал а, оцу Ӏамал дуьхьал Дала вайна луш болу мел а диканаш хьахош. Делан Элчанан умматана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала дукха диканаш дина, дукха даккхий диканаш дина Дала. Оцу диканийн вай сей ян дийладелча, вай оцу диканийн чот ян дийладелча, вайга церан чот ялур йоцуш, вайга сей ялур йоцуш, Дала дукха диканаш дина. ТӀаккха Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуй бууш, тӀаккха билгалдаьккхина вайна, ялсамани чу вай чу дахар, вай ийман кхочуш хиллалца оцу ялсамани чу вай гӀур дац аьлла. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен дегӀ карахь долуш волчу Делах дуй буу ша аьлла-кх: «لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا». Шу ийман кхочуш хиллалц, шу дилла ма-деззара ийман диллина хиллалца, ялсамани чу гӀур ма дац шу, аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «ولا تؤمنوا حتى تحابوا». Шу ийман дуьззина а хир ма дац, кхоччуш а хир ма дац, шу вовшийн дукха дезаш хиллалц, аьлла-кх Элчано. Вовшийн хӀуьттина-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсамани чу вахар ийман кхочуш хиларца хӀуьттина Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ийман кхочуш хилар вовшийн вай дукха дезаш хиларца хӀуьттина. ТӀаккха вовшийн дукха дезар бохуш дерг хӀун ду? Ӏелам-наха ма-аллара, Дела реза хуьлда царна, вовшийн дика болх хилча хаза а хеташ, вовшийн вон болх хилча хала а хеташ. Вовшийн вай тодалар, Делан динехь, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатехь вай вовшийн нисдалар тӀехь, вай сутара долуш, вай вовшийн нисдалар лууш долуш, вай хилар, иза ду боху, вовшийн вай дукха дезаш хилар бохуш долчу дешан маьӀна. ТӀаккха вай вовшийн дукха дезаш хиллалц вай ийман кхочуш хир дац, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вай ийман кхочуш хиллалца вай ялсамане гӀур дац. ТӀаккха аьлла Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم». Ша цхьана Ӏамална тӀе нисдай шу, боху Элчано, Делан салам хуьлда цунна. Ша цхьа Ӏамал, цхьа болх бийций шуна, и хӀума аша дичи, шу вовшийн дукха дезар долуш. ТӀаккха вовшийн дукха дезаш вай хилча, тӀаккха хӀун хуьлу? Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахьехна йолуш и Ӏамал вай йичи, вовшийн дукха деза вай, вовшийн дукха дезаш ийман кхочуш хила вай, ийман вай кхочуш хилчи, ялсамани чу доьлху-кх вай, Делан къинхетамца. Аша и ша дӀахьехна долуш долу и хӀума аша дичи, шу вовшийн дукха дезар долуш долу хӀума дуьйцу ша шуна, аьлла-кх Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И хӀун дара? «أفشوا السلام بينكم». Шайна юккъехь вовшийн салам даржаделаш. Салам даржаделаш вовшийн юккъехь. Ай, вовшашка салам луш хилалаш. Вевзачо а, ца вевзачо а, тӀаккха жимачо а, воккхачо а, массара а вовшийн салам даржаделаш, аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вовшийн аша салам даларца вовшийн дукха дезар ду шу. Шу вовшийн дукха дезаш, ийман кхочуш хир ду шу, ийман кхочуш хилча, ялсамани чу гӀур ду шу боху маьӀна ду цуьнан. Цундела и вай вовшийн салам вай даржадар, оцу вай вовшийн салам даржийча, вайна хуьлуш долуш долу диканаш хьажахь цул тӀаьхьа. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу меттехь аьлла, цхьана стага тӀевеана, «Ассаламу Ӏалайкум», аьлла, салам делира. Цуьнгара салам юхадерзийра Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 10 дика ду цунна, элира. ШолгӀа волчо, «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ», элира. Цуьнан салам юхадерзийна, 20 дика ду цунна, элира. Кхин цхьаъ веара, цо, «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ», элира, 30 дика ду цунна, элира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай кхоччуш долуш долчу, тӀаккха куьцехь, шен кхоччуш долуш долу сийгӀатца вай салам делчи, вай вовшийн дукха дезар ду, вай вовшийн дукха дезча, вай ийман кхочуш хир ду, вай ийман кхочуш хилча, вай Дала ялсамани чу дохуьйтур ду. Цул совнах Дала вайна 30 дика а яздийр ду боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, салам кхоччуш ахь лохь. «Ассаламу Ӏалайкум», аьлла ахь салам лохь, 10 дика хир ду хьуна, «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ», аьлла ахь салам лохь, 20 дика хир ду хьуна, «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу», аьлла ахь лохь, 30 дика хир ду хьуна. Оццул диканаш ду и Дала яздеш. Цул тӀаьхьа ТӀаккха вовшийн дукха дезар хуьлу вайна, вовшийн, тӀаккха дукха дезар хиллачул тӀаьхьа ийман кхочуш хилар хуьлу вай, ийман кхочуш хилчи, тӀаккха ялсамане даха бахьана а хуьлу-кх вайна. Цундела Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, деза долуш долчу, сийлахь долуш долчу суннатех суннат ду вовшашка салам далар. Бусулба динна ялсамани чохь болуш болчу охӀлунна лерамех лерам бу вовшийн вай беш болуш болу лерам, вовшийн салам далар. Цундела вовшашка салам далар даржо деза вай, вовшийн салам далар, тӀаккха иза хьаэца деза вай, иза марздан деза вай вайна. Къинхетаме волуш волчу АллахӀ Дала Делан Элчанан суннат дезар, цунна тӀаьхьадазар, иза лардар, иза дендар лойла-кх вайна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Къинхетаме волуш волчу АллахӀ Дала вай меттанашна Ша хьехор марздойла, вай дегнаш чохь даиманна а Ша латтор лойла вайна, вай дегӀан меженашна Шех кхерар лойла-кх АллахӀ Дала. والحمد لله رب العالمين.